Ձայնասփիւռի թատրոն։ Գրող Ռոպեր Հատտէճեան։ Խաղին անունը՝ «Քիչ մը գութ եւ երկու կաթիլ արցունք»։ «Քիչ մը գութ եւ երկու կաթիլ արցունք»ը գրուած չէ որպէս թատերախաղ, գրուած է որպէս գրական պատկեր։ Առաջին անգամ հրատարակուած է 12 սեպտեմբեր 1978-ին «Մարմարա»-ի գրական գեղարուեստական էջին մէջ։ Գործող անձեր՝ Արտակ, Շապուհ։ Արտասանող՝ Եղիա Ակկուն։ Բարի ժամանց։ Առաջին բաժին։ 2010 միլիոն 600։ Այո։ Ի՞նչ կայ։ Տէր իմ, գթացէք ինծի, հիւանդ եմ։ Բայց ի՞նչ կ'ուզես ինձմէ։ Ի՞նչ կրնամ ընել։ Ոչինչ, միայն գթացէք ինծի, ծանր հիւանդ եմ։ Չեմ կրնար, դժուարինը խնդրեցիր։ Ուրիշ ինչ որ կ'ուզես ըսէ, դրամ, բժիշկ, հաց։ Ոչ մէկ օգուտ, միայն քիչ մը գութ եւ քանի մը անուշ խօսք։ Տեսէք, տեսէք, աչքերուս մէջ լոյս չմնաց, ոտքերուս վրայ ուժ, սրտիս մէջ ջերմութիւն։ Կը զգամ, որ կեանքը ժամ առ ժամ, վայրկեանէ վայրկեան խոյս կու տայ երակներուս մէջէն։ Հիւանդ եմ առանց գիտնալու, թէ ինչ բանէ կը տառապիմ։ Դրամը օգուտ չունի ինծի։ Գիտեմ ատիկա, այդքան մը իմաստութիւն ունիմ։ Բժիշկը անզօր է, քիչ առաջ ճարահատ կը նայէր աչքերուս մէջ եւ իբրեւ թէ կը ջանար գաղտնի պահել կացութեանս լրջութիւնը։ Հացը վար չէր տար կոկորդէս։ Ստամոքսս ձանձրացած է, դարձած է այլատեաց, ամէն ինչ կը մերժէ։ Ուրեմն, ի՞նչ կ'ուզես ինձմէ։ Քիչ մը գութ։ Չեմ կրնար։ Քիչ մը տաքուկ գութ։ Կը բաւէ, որ քիչ մը կարեկցութիւն տեսնեմ ձեր աչքերուն մէջ։ Կը բաւէ, որ ձեր հզօր ձեռքը պահ մը բարեկամաբար հանգչի ուսիս վրայ։ Չեմ կրնար։ Սխալ մի հասկնար զիս։ Չկարծես, որ չեմ ուզեր, բայց մարդ միայն կրնայ տալ այն ինչ որ ունի։ Կրնայ ընել միայն այն ինչ որ իր կարողութեան սահմանին մէջ է։ Իմ կարծիքով, դուն ժամանակ կը կորսնցնես իմ մօտ, որովհետեւ չեմ կրնար տալ այն ինչ որ կ'ուզես։ Սիրտս չունի այդ կարողութիւնը։ Արդէն դիւրին չէ ինչ որ կ'ուզես։ Ուրիշ բան մը, ուրիշ բան մը չէի՞ր կրնար խնդրել, հա՞։ Տեսէք, տէր իմ, ես ամբողջ կեանք մը ապրեցայ զրկանքներու եւ անցեալներու տառապանքներու։ Նորէն ալ կեանքը սիրեցի։ Սիրեցի նաեւ մարդիկը։ Չեմ գիտեր, թէ ինչու այդպէս ստեղծուած էի, կամ ուրկէ կ'առնէի այդ ուժը։ Մարդիկ բարի չէին ինծի նկատմամբ, եւ ես նորէն ալ կը սիրէի զանոնք։ Չէի կրնար չսիրել։ Չէի կրնար դարձնել անոնց։ Չէի կրնար կռնակս դարձնել եւ կենալ։ Նմաններուս հանդէպ սէրը պայթելու աստիճան կը լեցնէր եւ կ'ուռեցնէր սիրտս։ Ուրախին հետ կ'ուրախանայի, տխուրի հետ կը տխրէի։ Խոշորցած սրտիս մէջ այնքան շատ տեղ կար, որ ամէնուն ուրախութենէն կամ տառապանքէն բաժին մը կ'իյնար սրտիս։ Նորէն ալ չէր պայթեր ան։ Եւ սիրտս դժգոհ չէր զգացումներու այս խառնակութենէն։ Ամբողջ կեանքս անցուցի հակոտնեայ զգացումներու գինովութեամբ։ Հարուստի դիմաց նախանձի զգացումը չկրծեց հոգիս, բայց աղքատին դիմաց կարեկցութիւնը միշտ կաթիլ մը թոյն կաթեցուց հոգիէս ներս։ Ջրամբար չունէի որ տայի, հաց չունէի որ բաժնէի, բայց հոն ուր անճար կը մնայի, անվարան սիրտս կու տայի, սիրտէս տաքուկ բաժին մը։ Հաւատացէք, մարդ շատ կը թեթեւնայ, երբ սիրտը կու տայ, եւ քանի մը անգամներ տեսայ, որ սրտէն տրուած բաժինը աւելի օգտակար է, քան թէ դրամն ու հացը։ Կը հասկնամ, թէ ինչ ըսել կ'աշխատիս, բայց ինձմէ ի՞նչ կ'ուզես, ի՞նչ։ Քիչ մը սիրտ, հիւանդ եմ։ Պիտի մեռնիմ։ Վերջին հաշուով մահը այնքան ալ սոսկալի բան մը չէ։ Հանդուրժելի է։ Մարդ կրնայ համակերպիլ մահուան գաղափարին։ Այդ չէ որ ուրեմն կը տառապցնէ զիս, միայն կը տառապիմ, երբ կը խորհիմ թէ պիտի մեռնիմ առանց որ աշխարհի վրայ մէկը բարեկամաբան սրտացութեամբ մը նշմարէ թէ կը մեռնիմ, առանց որ մէկը քիչ մը գոնէ ցնցուի կորուստիս դիմաց։ Չեմ կրնար։ Ես կեղծաւոր մարդ չեմ եւ կ'ուզեմ որ գիտնաս ճշմարտութիւնը։ Երբ քեզի կը նայիմ, մէկ բան միայն կը զգամ. ուրախութիւն մը, որ քեզի պէս չեմ, ուրախութիւն, որ քու տեղդ ես չկամ։ Քեզի նայելով կը խորհիմ թէ ես դեռ երկար կեանք ունիմ առջեւս։ Երբ ինծի կը նայիք, չէ՞ք խորհիր որ դուք ալ օր մը պիտի մեռնիք։ Կը խորհիմ։ Այո, այո, կը խորհիմ, այո։ Եւ ատոր համար ալ քիչ մը կը զայրացնես զիս։ Մի զայրանաք, տէր իմ, ապրողները երախտապարտ պէտք է ըլլան մեռնողներուն, որովհետեւ ամէն մեռնող ուրիշի մը կեանքը քիչ մը կ'երկարացնէ, եւ շահուած կեանքը այնքան թանկարժէք է, որ կ'արժէ ատոր փոխարէն քիչ մը գութ, քիչ մը սիրտ տալ մեռնողին։ Գնա եւ լաւագոյն պանդոկին լաւագոյն սենեակը վարձէ իմ հաշուոյս։ Շքեղ անկողին մը ունեցիր եւ մնացեալ օրերդ ալ անոր մէջ անցուր։ Սպասեակները շուրջդ թող դառնան եւ քեզի ընծայեն ամէն տեսակ դիւրութիւն եւ հանգստաւէտութիւն։ Եթէ գթալը այս է, ահաւասիկ պարտականութիւնս կատարեցի։ Տէր իմ, դուք զիս ձեր գլխէն հեռացնել կ'ուզէք։ Ճիշդ ըսիր, բայց տարբեր բան մը ուզած պիտի չըլլայի, եթէ ձեռքս բարեկամաբար ուսիդ վրայ դնէի եւ քանի մը մխիթարական խօսք ընէի։ Նայէ, այն որ ձեռքը ուսիդ կը դնէ եւ, սիրելի բարեկամս, գիտնաս թէ որքան կը ցաւիմ, որքան կը տառապիմ քեզի համար, կ'ըսէ, մէկ բան կը ցանկայ։ Կը ցանկայ որ ժամ առաջ կորսուիս իր առջեւէն եւ հանգիստ թողուս զինքը։ Հոգ չէ, նորէն ալ լաւ է ատիկա, որքան ատեն որ դիմացինը չի գիտեր։ Արտասանողները շուտ կը մոռնան իրենց տաքուկ խօսքերը, բայց լսողները մինչեւ իրենց կեանքին վերջը կը յիշեն եւ կ'ուրախանան անոնցմով։ Նայէ, երբ պզտիկ էի, տաքուկ ոչ մէկ խօսք լսեցի։ Լսած էք, մոռցեր էք, պզտիկները կը մոռնան, մեծերն են որ չեն մոռնար։ Ճիշդ է, որ մայրս շատ ջերմ համբոյրներով կու տար ինծի, բայց գիտէի, որ անպայման բան մը կը սպասէր այդ համբոյրներէն։ Անպայման բան մը կար։ Թերեւս կ'ուզէր, որ շուտ ճաշէի, կամ կ'ուզէր, որ բարի կենայի, կանուխ պառկէի, կամ կ'ուզէր, որ սենեակէն դուրս ելլէի, զինքը հօրս հետ առանձին ձգելով։ Բոլորս ալ ձեր բարիքին համար էին։ Ճաշել, ճաշել, բարի կենալ, կանուխ պառկիլ։ Իմ մայրս ալ հոգի կու տար ինծի։ Ան իր ամբողջ կեանքը ինծի, ներէք, ինծի նուիրած, ինծի յատկացուցած էր։ Ինձմէ ուրիշ երջանկութիւն չունէր կարծես։ Շատ բան կը յիշեմ իրմէ, բայց վստահ եմ, որ աւելի շատ բան ալ մոռցած եմ։ Չեմ յիշեր։ Պզտիկները կը մոռնան, բայց անպայման բան մը մնացած է այդ բոլորէն իրենց սրտին մէջ։ Դուք, տէր իմ, քիչ մը սէր, Քիչ մը, քիչ մը խանդաղատանք չունի՞ք ձեր սրտին մէջ։ Քիչ մը գութ եւ երկու կաթիլ արցունք խաղին առաջին բաժինին վերջը եկանք։ Երկրորդ բաժինով նորէն ձեր ականջներուն հիւր պիտի ըլլանք։ Բարով մնացէք։